Energeetikasektor on majandusharu, mis hõlmab elektri, gaasi, kütuse ja muude energiaallikate tootmist, jaotamist ning tarbimist. See on oluline osa igapäeva elust ja majandusest ning mängib võtmerolli energia tootmise ja tarbimise suunamisel. Elektrienergia toidab kodude, ettevõtete ja tööstuse elektriseadmeid ning on vajalik valgustuse, kütmise, jahutamise, elektroonika ja paljude muude asjade jaoks. Taastuvenergia, nagu päikese- ja tuuleenergia, on energeetikasektoris üha olulisem, kuna see aitab vähendada keskkonnamõjusid ja sõltuvust fossiilkütustest. Kuid nagu kõigis suurtes tööstusharudes, on ka energeetikasektoris oma väljakutsed. Kliimamuutused, fossiilsete kütuste piiratud varud ja kasvavad energianõudmised sunnivad meid mõtlema uutele lahendustele. Info- ja kommunikatsioonitehnoloogia, lühidalt IKT, mängib võtmerolli nende väljakutsete lahendamisel. Andmetöötlus, tehisintellekt ja võrgutehnoloogiad aitavad meil luua targemaid ja tõhusamaid energiavõrke. IKT avardab ka karjäärivõimalusi energeetikasektoris. Andmeanalüütikud tuvastavad energiakasutuse mustreid, süsteemiinsenerid töötavad välja tõhusamaid ülekandesüsteeme ja küberturvalisuse spetsialistid kaitsevad meie kriitilist infrastruktuuri. Need on siiski vaid mõned näited IT-töökohtadest, mis on praegu ja tulevikus seotud energeetikasektoriga. IT mängib energeetikas üha olulisemat rolli, aidates ettevõtetel muutuda tõhusamaks, keskkonnasõbralikumaks ja konkurentsivõimelisemaks. Noored, kes on huvitatud IT-st ja energiast, võivad leida põnevaid võimalusi, et ühendada tehnoloogia ja energiatööstus ning aidata kaasa säästlikuma energia tulevikule. Aga mis on energeetikasektori tulevik? Üha kasvab päikese- ja tuuleenergia tootmine, energiasalvestuslahendused ja detsentraliseeritud energiajaotus võivad radikaalselt muuta viisi, kuidas me energiat toodame ja tarbime. Tutvustan sulle lähemalt seda, kuidas toimivad Eestis päikesepaneelid ja kuidas on sellega seotud digitaalne energiavõrgustik ja küberturvalisus. Päikesepaneelid on seadmed, mis muudavad päikesevalguse elektrienergiaks. Kujuta ette, et päike on hiiglaslik aku, mis saadab meile energiat. Päikesepaneelid püüavad selle energia kinni ja muudavad selle elektriks, mida saame kasutada oma kodudes. Kui päikesepaneelid on tootnud rohkem energiat, kui me parasjagu vajame, saame selle ülejäägi saata tagasi elektrivõrku. Digitaalne energiavõrgustik on nagu suur internet elektri jaoks. See võimaldab energiat salvestada ja jagada erinevate majapidamiste ja ettevõtete vahel. Kui päikesepaneelid toodavad rohkem energiat kui vaja, saab selle ülejäägi müüa või jagada teistega. Energeetikasektor on pidevas muutumises ja tänu IKT-le oleme paremini varustatud kohanemiseks ja uuendusteks. Ükskõik millised väljakutsed meid ees ootavad, energeetika ja tehnoloogia koostöö tagab särava tuleviku kõigile.